Atau nggak tuh? Nah, iya. Motor ono mau. Nah, Gimana? ayo. Mau jadi pegawai. Wes. Makan. Tangan, guys. Kak aku. Kak. Aku mari mangan mau. Mari mangan. Kasih kayu biar dapat kembali. Sedikit nih. Jadi kemen. Loh. Ambil. Belok kiri nih. Kak. Tangan mah. Kali ya perasaan sembuh kak. Gimana? Setelah naik bola sekitar jam, gadis itu langsung melemparkan sepatu hati dan siap menjatuhkan kaki Anda. Namun tiba-tiba muncul preman tak tahu diri, meludahi gadis itu. Gadis itu melemparkannya jauh, lalu menjauh tangan, meminta kabur dan merobek-robek. Setelah berhasil ke motor,
Bos menanyakan apa yang sebenarnya terjadi pada dirinya. Gadis yang merasa bersalah mengatakan bahwa itu karena pulang penculik. Namun bos ingat betul bahwa sebelum pingsan, ia tidak terluka. Gadis yang ingin menghindari kecurigaan bahkan meletakkan diri keluarnya. Lanjutkan dengan mengatakan bahwa ini adalah amnesia reaktif sang direktur. Mungkin ia lupa bahwa dia akan dipukul. Tentu saja sang direktur tidak percaya omong kosong seperti itu. Namun, kakak tua yang tidak berpikir saat itu. Dia berkata kepada gadis itu bahwa perusahaan tidak mempekerjakan orang malas. Namun, dia sama sekali tidak menyadari situasi. Kakak tua berkata, keluarga Sia tidak mempekerjakan orang malas. Itu pengguna seperti saya. Harusnya ada hadiah untuk saya. Melihat gadis itu, sepertinya akan meninggal. Sang direktur yang masih berjaga sangat bingung. Tentu saja, pergi bersenang-senang. Kemudian keduanya pergi ke bar. Sia, direktur Sia, hari ini aku akan menghormati kamu. Aku melamangkannya. Kamu malah memberikanku bonus sisa 100 ribu. Kamu benar-benar orang baik. Sejak kecil hingga sekarang, aku tidak pernah mendapatkan uang sebanyak ini. Jangan kembali. Kamu sudah minum terlalu banyak. Jangan. Aku sudah minum terlalu banyak. Hari ini, itu adalah untuk menghormati kita. Sayang Sia, direktur Sia, kamu benar-benar memberikannya padaku. Hanya sisa 100 ribu. 100 ribu. Karena aku tidak minum alkohol, maka aku akan memberikannya padamu. Dan kepada Sia yang tercinta menampilkan aksi bermain tongkat, di mana tongkatnya tongkat. Acara hari ini, aku yang memberikannya kepada Sia yang tercinta. Iya, gitu. Apakah aku membuat masalah lagi? Tidak apa-apa, aku bisa mengatasinya. Bisa diatasi. Mereka selalu menghindari aku sejak kecil. Anggap saja aku monster. Tidak ada yang mau bermain dengan saya. Hanya kamu yang baik. Kalau rombongan banyak begitu bis pasti udah. Iya. Kalau tidak, aku Ya, akan sendirian. berapa? 15 paling banyak. Tidak akan terjadi. Parkir nang ngene, kok aku paling gue yo macet yo. Sudah lebih Dia baik. isok. Kamu kenapa?